amigos, ¿cómo están? Bienvenidos a un nuevo video. Mi nombre es Gardenia Ruelas, para los que no me conocen, y si tú estás aquí por primera vez, te invito a suscribirte. Amigos, el día de hoy vamos a acampar, vamos de campo. Bueno, vamos a ir a un lugar que se llama La Mesa y vamos a llevar y vamos a hacer comida allá, y eso si podemos nos vamos a quedar a acampar, dependiendo de cómo esté el frío. Ya les voy a estar avisando ahí durante el transcurso del video si nos quedamos o no nos quedamos. Ahorita son, ¿qué? Son como las 2:30, 3 de la tarde más o menos, y vamos para allá, para que nos acompañen en este nuevo vlog. Y pues si acampamos va a ser 24 horas acampando en el frío, porque vamos a ver qué tanto frío hace, porque los niños andan enfermitos y pues no queremos que se nos enfermen más, y nosotros también andamos un poquito más de la garganta, pero igual llevamos medicina para todos. ¿A dónde vamos? A la mesa, a acampar. Vamos a acampar. Ahí está. Hasta mañana nos vamos a usar. Mañana voy a usar mi Nintendo Switch. Sí. Hola. Todo ese desorden, todo ese desmadre llevamos, miren. No, y un poquito, atrás se mira más. Esa es una colchoneta, pues son almohadas y todo con lo que vamos a dormir allá. Y obvio que la muñeca de la princesa no puede faltar. Esos son los tremendos. Ahora sí, ya vámonos. Amigos, acabamos de llegar aquí donde vamos a acampar. Es aquí, miren. Pueden ver. Para allá, para aquel lado, para atrás, todo el tiempo nos ponemos nosotros, pero ahora nos vamos a poner en esta parte que tiene pues cerritos para que no nos llegue tanto el aire en la noche. Aquí andamos ahorita. Tiago anda juntando leña. Aquí hay, Tiago, para hacer más al ratito una fogata. Pues sí, Tiago agarra varios, agarra muchos, porque de uno a uno ahí te van a encontrar. No, mijo, ahí te van a encontrar, papi. Son las 3:30 de la tarde y pues vamos a empezar aquí a pues armar todo ahorita, pues para acampar, para hacer la carnita. Vamos a hacer una carne asada aquí. Y esperemos que nos vaya muy bien, que no nos salgan animales. Es que a veces sí andan vacas y todo así, pero eso no hay problema. El problema es si salen culebras o algo. Ay, no, qué terror. Ojalá que no salga nada. ¿Dónde vamos a ponerles las casitas de campaña, mi amor? ¿Aguas? Ajá. Ok. Las dos. Las dos, ¿verdad? Ándale, sí. Sí, está bien. Bueno, pues vamos a empezar a poner pues las casitas de campaña. En caso de que nos vayamos a quedar, pues ya van a estar instaladas. Y pues si no nos quedamos, ya nomás sería de levantar todo otra vez nuevamente, pero pues en caso que se duerman los niños o algo, pues ya acostarlos aquí en la casita de campaña, ¿verdad? Ya van a estar instaladas y pues así mucho más fácil. Voy a empezar a instalar la casita de campaña de los niños, que es esta azul. Mamá, Hola, papi. Evando. ¿Estás grabando? Sí. No le mueva, así. Así como vas, no lo estoy moviendo. Que salga la cabeza, el culo, el cuerpo. ¿Y aquí vas a dormir en la noche, Jesús? ¿No te va a dar miedo dormir? No.
pues mi esposo aquí se puso también manos a la obra a armar la casita de campaña donde vamos a dormir nosotros. Pues le dije, ¿sabes qué? Estuve haciendo esa mientras yo voy armando la de los niños para ir avanzando un poquito más, para que no se nos meta el sol, pues y nosotros no poner ni nuestra casita de campaña. Y sí, él iba armando una, yo iba armando otra, y ya que yo terminé de armar la de los niños, pues me acerqué con él para terminar más rápido la carpita esta roja donde vamos a dormir. Al fin se pudo, mi amor. Que no tiene ciencia, ¿no? ¿Están las puertas del frente? Ah, sí. Ahí está. En esta van a dormir los niños y nos vamos a dormir nosotros. La bebé, el Jesús Ángel y yo. Y aquí pues el Tiago y el Jerusalén. Me falta nada más ponerlos de aquí de arriba. Otro se lo voy a acomodar. Por ahí anda, miren, aquí está de este lado. Aquí está. Yo te lo voy a acomodar. Y a aquella también le falta lo de arriba para que se tape el sereno. Ya anda Tiago buscando leña. Que ocupamos leña gruesa, pues leña grande, pero pues ahorita ya anda buscando. Ahorita voy a ir a dar una buscada yo a ver dónde encuentro bien. Para acá andan mis hijos. Miren qué bonita está por acá. Nunca habíamos venido para acá, o sea, en ese lado. Todo el tiempo nos venimos de aquel lado, miren, allá, de aquel lado de allá. Pero estamos aquí abajo. Y andan buscando leña los niños para acá. No más que le echamos grito y no se escuchaban, yo creo. Vine a buscarlos, allá andan, miren. Ahí andan mis tremendos. Tiago es el encargado de la leña. Y aquí anda poniendo esto, miren, para la fogatita más a rato, miren. ¿Querías acamparte, mira? Sí, yo no digo nada porque vamos a acampar. Que yo tampoco, qué bueno, a mí también me gusta acampar. ¿A ti también? ¿Nunca has acampado, Jehu? ¿Nunca has acampado, verdad? ¿Nunca? ¿Tu hermano sí? ¿Tu papá también y yo también? No. ¿Tú todavía no nacías así cuando acampamos en el rancho, no te acuerdas? ¿En la pastura? Pues sí, pues pero de todas maneras. Acampamos una vez, no así como ahorita. Esta es la primera vez que vamos a acampar así como ahorita, pero igual todo el tiempo nos gusta a nosotros. Ahí están ya las casas de campaña. ¿Eh? ¿Vas a dormir en la noche, verdad, aquí? ¿No te va a dar miedo? No. Qué bueno. El Jesús Ángel va a armar un asador que compramos, o estuvimos comprándolo en Walmart. Agarramos en especial, ¿verdad, mi amor? En especial. Y lo vamos a estrenar ahorita. Ahí lo va a armar. Ahí está, mira. ¿Nunca has armado un asador, mi amor? Nunca, no, ningún sabor. Es la primera vez. Al final de cuentas vamos a poner la parrilla ahí nomás, con piedra nomás. No lo dudes. Y aquí está todo el mandado que trajimos. Ahorita voy a ponerme a hacer la carne, ya la saqué para irla preparando. Y ahí hay elotes también. Nosotros los vamos a pelar. Amigas, mientras yo preparo la carne, mi esposo va a ir armando el asador este asador, como les comenté, pues lo compramos en Walmart. La verdad que agarramos una super promoción, estaba muy barato y aprovechamos. Y que sabes que hay que comprarlo porque después nos vamos a arrepentir, así que hay que aprovechar ahorita la promoción. Creo que nos salió como en 1,300 pesos. Y el precio real en la tienda creo que era alrededor de 1,900, 1,800, la verdad no recuerdo bien. Pero en línea creo que salía más de 2,000 pesos, entonces pues aprovechamos la promoción. Aquí anda Jesús Ángel todavía armando el asador. Voy a meterme a ayudarle porque si no, no vamos a hacer nada. No vamos a comer carne asada. Así que voy a ayudarle para que sea más rápido todo. No es que él no sepa. No sabe, mentira, no sabe. Bueno, no es que él no sepa, ¿verdad? Pero aquí están las instrucciones. Pero pues yo también me voy a meter, yo tampoco yo no sé, pero vamos a hacerle la lucha entre los dos. Aquí andamos todavía armando pues el asador. Ya se nos está yendo el sol, miren, se nos está yendo el sol, pero ay, yo no sé por qué no lo armamos en la casa, mi amor. Pero ni modo. Ahorita va a quedar para la cena, la carnita asada. Ah, amor. Sí. Ahí está, miren. Aquí andamos entre los dos. Y es que pues nunca habíamos armado un asador. La verdad que agarramos muy buena oferta. Sí, tú también. Síguele, mijo, carreando, porque si no se va a acabar bien rápido esa leña.
¡Terminamos! ¡Al fin! ¡Ya también! Cierto, ya vamos a comer. Está tapadera, mira. Ay, al fin terminamos. Aquí ya tengo la carne. Hace rato va a estar bien buena porque hace rato que la dejé. Le eché dos naranjas, jugo de 2 naranjas. Esta carne, pues como les digo, jugo de 2 naranjas, pimienta, ajo y sal. Y así es como está. Ya tiene rato ahí, miren. ¿Trajimos aceite? No me acuerdo. Ah, sí trajimos. Ya lo doy. El Jesús Ángel pide el aceite para echarle aquí y prenda más rápido. ¿Verdad, mi amor? Para que prenda más rápido la lumbre, el carbón. Hay más leña, el acarreador de leña, ni modo, es el trabajo que le tocó. Pero va bien poquita, mira. Eso ya es un chorro. No, es poquita, mijo, no me alcanza para nada eso. Ni para hacer un bombón va a alcanzar. Que quédate de aquí, me rey. No pagues, que... Amigas y amigos, nos venimos aquí, pues bueno, me vine yo, ¿verdad? Y ahí viene Jehú también conmigo, aquí viene, mira. Ahí viene Jehú y viene el Tiago y la bebé, ya se quedó mi esposo poniendo bien lo del carbón y todo eso. Pero yo me vine pues a buscar leña, bien. Pues que Tiago, la que he encontrado ha sido pura leña pues delgadita, pues, y se va a acabar bien rápido. Entonces yo mientras me vengo para acá a ver qué encuentro, a ver si encuentro una leña más gruesa, que dure más, porque si no, eso no va a durar para nada. Y aquí venimos a ver si encuentro. Ojalá que sí, porque sí hay mucha leña, pero pequeñita, pues, y todo eso. Miren, aquí andamos para acá, para este lado es donde nos ponemos todo el tiempo. Allá en aquellos árboles casi todo el tiempo es donde nos ponemos. Miren, aquí encontré esta leña que estaba aquí, la arranqué. No está muy gruesa, pero está más gruesa que la que llevaba el Tiago. Y aquí está, ya salió para hacer la salsita, miren. De volada, vamos. Y lo que más tardamos fue armando el asador. Salchichita, chilito aquí. Una cebollita. Ahorita voy a ponerme a hacer la salsita. Sí, le voy a aplastar. Le voy a machucar. Pues, nomás que dame las llaves para ponerla ahí y machucarlas con el carro. Sí. ¿Sale? Acá, mira. A ver. Estos hay quesos chidos. Sí. Pues ahí dice queso cheddar, mira ahí. Ya queso, pues también. Ah, se supone aquí adentro. Un limoncito. Ahí voy. Amigas, aquí anda mi esposo poniendo luz porque ya se nos oscureció, miren. Ya se nos oscureció, ahí va a estar. Están haciéndose los elotitos. Ahora vamos a poner fogatita aquí. Vamos a tomar cohetes. Vamos a tomar cohetes, que son las casitas de campaña, miren. Aquí estoy haciendo todavía el guacamole. Ahí está la carne, todavía no le echamos. Y aquí está la salsita que hice. Ahí está, miren. No, Tiago, ponte un suéter ya. No está haciendo frío, pero no vaya a ser que por eso te enfermes más. Ahí está, miren. Ya salió la carne. Ya la partí. Aquí en el lotito, miren. Ahí anda la tremenda. Ahí está el Jehú. Aquí está la carne que ya partí. Aquí está la carne. Casi no se ve. Aquí está, miren. Y cebollita. Y acá anda el Tiago. ¿Qué, Tiago? ¿Está bueno el elote? Aquí estamos empezando con la fogata, miren nomás. ¿Te gusta, Jehú? Sí.
qué bueno. Y vamos a hacer bombones, mira. Ahí está, ya te hago ya, para tus bombones. Vamos a estar un ratito aquí nomás porque así se está viendo bien fresco el clima, el aire, y nos va a hacer daño. Más a los que andan enfermos ya, por ejemplo, ellos. Bueno, todos aquí tenemos moco ya, pero mi esposo le duele el pecho por lo que anda enfermo. El Jehú también le ha dolido la garganta y la bebé también la trae bien mocosa anda. Mucha tos con flemas y todo. Así que nomás vamos a estar un ratito aquí, amigos. ¿Qué te hago? ¿Ya te acabaste tus bombones? Míralo. ¿Tú también quieres comer bombones? Sí. Ahorita, papi, ahorita. Ya te está haciendo papá, ya, mira. Ay, el papá te está haciendo para que pongas tus bombones, papi. Mira. ¿Ya no tienes frío? Ay, porque ya está la fogata, por eso. Mira, ahí viene papá, mira. Vamos a hacer los bombones. Vámonos, yo solo voy a hacer. Mande, la fogata tan esperada, exactamente. No más que en el caso de Jehú poner los bombones. Espérate, es que él quiere hacerlo, ¿verdad, Jehú? Jehú, ¿tú quieres ponerlo, verdad? ¿Ves que él quiere ponerlo? Con cuidado, sí, con cuidado nomás. Ahorita que haya un poquito más lumbre, espérate, para acá. Hazte un poquito para atrás. Se está acabando. Hazte un poquito para atrás. Ay, está lejos. Ahora sí, Jehú, acércate un poquito, acércate un poquito. Acércate un poquito, papi. No, acércate un poquito, así. Mira. Te va a ayudar papá, mira. Mira, párate un poquito. Es que tiene que acercarse un poquito más para la lumbre. Está fuerte ya, ¿verdad? Está fuerte. Mira, Hazte para atrás, Jehú, hazte para atrás. Agárralo, acércate. mira. Si tonto no es, mijo. Él sabe bien que se va a quemar si se acerca más. Mira. ¿Viste, Jehú? Ay. Está bien caliente, ¿verdad? Que siente la cara caliente, Jehú. Amigos, pues aquí estamos, ya nos llegó la noche, vamos a disfrutar un ratito pues de la fogata, un ratito en familia y luego pues nos vamos a estar preparando todo pues para irnos a casa porque la verdad que sí está un poquito fresco y le está haciendo daño a los niños, tienen más moco. A mi esposo le está doliendo un poquito más el pecho, es que él sufrió mucho de los bronquios cuando era niño pues y pues a eso le quedó todavía y cada vez que llega el invierno y todo y que él se enferma pues sí le va un poquito mal, entonces pues dijimos, ¿saben qué? Otra ocasión venimos a acampar, así dormimos aquí ya que no haga tanto frío, ya que no estemos enfermos, no importa que haga frío pero con que no estemos enfermos fue lo que dijimos y pues la verdad disfrutamos mucho todo el rato, toda la tarde que estuvimos hasta la noche. La verdad que hicimos bombones, los niños tronaron cohetes, de los cohetes que quedaron de Navidad. Mi esposo lo estuvo tronando con ellos ahí y porque ahí pues no hay casas, no hay carros, no hay peligro de nada. Amigos, quiero invitarlos a que me sigan por mi canal de WhatsApp. Aquí en los comentarios voy a dejar el enlace fijado para que vayan y me sigan por allá si aún no lo hacen, que yo sé que tal vez no, porque todavía somos muy pocos por allá, pero pues la verdad no importa, pero lo vamos a ir creciendo y vamos a ir creciendo así como hemos crecido aquí en este canal. Y pues los invito a que me sigan por allá, amigos. Por allá subo contenido a diario. También los quiero invitar a que me sigan en todas mis redes sociales. En todas me encuentran como Gardenia Ruelas. Escucha. Ahorita. Sí. Ya compramos cohetes, ya disfrutamos un poquito la fiesta. Quedan dos. Mira, la niña se dio con las galletas. La galleta que repartimos, amor. Ey. ¿Vas a comer galletas? Sí.
¿Son chiquitos? Sí. ¿Videos de grandes? Sí, también de grandes quemábamos cuando nosotros lo quemamos. Pues tú esperas que lo compraba con Chuchuá, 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 guau, guau. y compraba unos cuantos y los tornaba a ¡Los pochitos! Ay, ya mire, tabla. ¿Y la más bonita? Aquí tenemos bonita. ¿Ah? Agárralo. Sí. Es hermosa, mira. La más bonita de todas. La más bonita de todas. La más bonita de todas, la más bonita de todas, la de todas. Esa me cantaban a mí cuando estaba en la secundaria.